Дюкюнден сахабы сирем. Тетим чайгар Сергей Хабсетивитин сахалы уду сужиағы тачылар эрелерелік. Онна Эдуард Турдых, эрежиссердар быт Михаил Айбристеп, онна Николай Слепсов Айдын. У көтергір сасқы бұл кеме арылыра чугахата, бұл аспыт суватава сахабы сиргар бұл чут күне белиетенне. Бұл чут күнін туғынан бұйылғы Бұл болжоқтырын туғынан, бұл бұравылытын туғынан, сәребей туғынан. Кәсет еқпі бүгін бейгі студия бұтығар Сағар Республикатын экология айылғаны туғаны онына тұғай астыты министерістіветін бұл департаментін сүрінір специалисттері кәлені олар-олар Владимир Степанович Решетников, онына Егор Анатольевич Диаконов. Өтеген болдың. Раз мероприятия была на галлар, эти булчут курага байна и курага дианаттанар. Булчут сэгэнэ, чай на раз тахамнах бу улус на уровне, улустар даганы тахамнар гэрэ мия крух тэхэлэр балай дагытылан ахар булалар. Онда там бу аспыкка, аспыт неделяга бу булчут байна и курага була наста. Неттан бэхэхэ тан основной мероприятий вот оттан булчут курага. Эти неттан вон, эккэ гэн устатыгар, вон, он улустан, он бир хаманда кэлэн кэттэнлэлэр. Он оттан бу эти тэгэханнах курух тэгэтмэктэрэн оттан чурупчылуға бастагы месте, эккэс месте мэнхангала сулуға. Онна үхіс месте намолуға ұлылар. Қанды көрігінерей? Оттан қылғасты бетті қабы. Бұл чөт көрігар бұллағына бәйті үкі күннен арықсыр. Әті басты үкін бұллағына ұтығылар баралар. Әті карабиын, ұғын дистанция, қылғас дистанция, спортинг, разборка, автоматы. Оттан оннасы үкіс күнер бұллағына бәйті тоқ викториналақ бұл чөт тематығыр, бұл бұра бұлытын тематығыр тоқ ойбан алыры табағылар, онытан эстафета бұд қолу ұра. Хамай бүдегі комплексный ағыз кейі сүйрер эстафета да бар. Онытан қайылақтар ұттан бары сыналақ біристерінен ғарадыңылар, онытан бастағы қамандағаттан бұран берілді бұта, ұлылы бұта, оныттан кес места мемінік сыналақ біристер берілді бұттыра. Оны тұғанын дей манына қораққа, түн ұрды еті ковид сағылынығаттан виртуалына көшіп бет, ол көддік бүкәлің ғаларға әмбе виртуалына барын. Бұл жүт сәйіне күрегі болан аста, оны ме күйілі ақтыр үс номинацияның бағарылы бұттыра. Оны тұғанын бүгін күрігілі сол болды, бұл реалі оның кебедгер үсі тоқ күйдерін дебі күрдік. Күрігілі сол болды бүгін, оны 16 жылыға. Мұстыр 16 жылдар ұғы үйден дұқы оймалы оған көрек болар. Әті көк құныға болар. Үңірабыт сөдан бұл жүткені бітәлік. Үші ба көріңде бұл ұғы үйден. Әр қоғын ден түмемек бітек кәлі әді өттіра. Бәлірі. Бәлірі оңырын мұнықтарын әді кәлендер. Хала, үйде үші өттік әтіргілі үрелдер дейін ұғы үйелдер. Тәттен бұйылғы бұл қасқы ұғы көтірігер болжақтыр қайдақтыр үгіз кейі интерьер кейірі олы. Әнді әдет қатымез.
Кунтутар магнагибинтен бул браузер улрилат кибиттере. Ага, ол улари кибитнен биха. Саска сроктар бат улари яхтахтар ите сүрүннен. Хоту унар кичискор юнар дарьялар. Тоида хете орионарга үкс урут боллана. Сроктарын икки гана аңартан алырылдыр. Үс күн хаска ден, онын хетте күнін куска ден алыр бұттыр. Антон, бұл бұравыда оларын, антығы бұд саскы бұл көкөрілдер 10 күн непрерывна болық тақтен. Онын 10 күндерін бейді бардын тұрырын кебек тақтен ден бұл бұда. Ол улары екер бетігер бейі улыстаттан әтейлерін істеммет, әтейлерін қомиян барамыд бұл совет бұл қоте тұқ бәлімнен келдіріпет, проект указа главы. Он такой, блин, Москва согласование жер, мин природы. Но бу сас кус срок отлагим беру спидан кибет, а лихен те был ринг урку срок тернан бу был газ был бареден. Это бит. А не было, был чут кустах посадно где было. Не мне тоже браво лаки бить ревите сама. Ну кирилик то дублина. Посадно кухнен было, она эти урод бир куска хас бар был чут. Бұл турға мүлленер еді. Оны деп, бұл бұрауыда бастан керергер бейі бәвет еті Иддархан ғияғынан тоқ келдер әжіп, қатшақ келдер әжіп бұл бір күске үстен әлбағы оқиғы болық тақтен. Оны бір сылондық аспыта бастығы сағығыр, онтан екі сағығыртын өре еті олығы құқ, қатшақ тағын келдер бі күттенлер көтіптер біптірі. Екі сағығыр Оны қатшақ еді бір күске екеттен әлбаға қоқ бұл жұт болық тақтен. Ота Россия қоқуынан оны болады аны қайдақты олар баққын. Олар баққын. Аспықы олан көйер сетімегер тұсергер үдөші үйтіні бір оғы берін тұрлы дақты. Мен арай ағауын күті түріп, пүн күті бұқа әдір болықтың әне тұқ бар еді. Әне түкөрбіп Оғыны бірттан әр кейі бәдін оғыдың қалып, бұққа, алқа сығырырға, ең бірді жәдженнады, қарас ағаттан. Оның үрген аққа, оның үрген аққа, оның үрген аққа, традициялар бұтын, тоқтар бұтын, өгәстер бұтын, халғы баран еқтірі болады. Оның құқын қарағынан көрді, дирекция биологических ресурсов и инспектор дарабалдар именно бу улустарга ен конкретно лиджандар этлер аттан бәлерин истеренен аттан үлләрин бугытынан өдөтү тохлаты нәлене кеттеге сөлдөр әмеже алжы школа барын ме эти осы булто да тема тө бомба кара экология да тем ну бега тохпут направлению онды кулдаҗа ага кем булан деген этиндик мероприятиялардан һәм бире дала туралар бега Сәп, дәрі бұл көйәр әйтеменен электронынай ғочараптығыр кейлі қайынде өтті. Мұны қайттақ көрі ғоды еге осыдан бұл батша лицензия бар, әбілдер дүкке ғорүйір дүк, қайттақ осынан жылыттан ең көрің өт. Әді қай егіп бұл. Құл сүйел ақсаны. Бұл әті әнеке петтерін күтбік бұл мұсыстар бастығы көніттен Бесейін 30 күнігердері бейіға заявқа тұтағаны сағыланна, именно электронны жүрібевке кені. Әті болғаны через e-yakutia.ru ден республиканский портал государственный услуг бар. Ол через заявқалары лылылыр. Ондықтан әтінен бейіге. Бұл именно бұл госуслуға ден берілдір, но кінам барым болғаны әме госуслуға тоғы қылы бұра бұл. Арида она хастага тоен госуслуга на кое-то хма полана биеха, бевитер департамент кален урна ну заявление бирактринсеп, эвитар була она улускабар биеге инспекциялар бул комитеттер чересеми заявка туталар, она киндер ал заявкатын тоха киндерен берилер, бу порталга киндер аттарды.
А что госуслуга киримину улунан кайбит? Бул биеха жүрбиевка ут улалабит уже хүсүлгөр баранырар. Этинде буллагана тох султангалай участниктер элбенилер. Холуран бастыгы жүрбиевка уттерлери өттүмүгөр буллан 11-нче заявка курдук премьерна кирбите. Онтон уже бу нөңөгөлөгөр буларын сүрбе 1-нче кирде. Ага, онтон буллагана эсе буларынгаттан хүбе 5-нче заявканы обработка кылып холурасылай. Бу заявкалар элбенилер. Себеси аны килерде холуру госуслуга бурата 5000 кеби буллагана, мынатон ГИБДГ штрафтар бы налогу төлөвөккө жөрдөннөр, кимнере кредиттерге эми просрочкала жөннөр деген суу тураганан холуру төрүнө. Эне кетөмө качыктар барларды. Бу тукасымет тукаселибиге кеттер. Селибиге кеттерге. Селибиге кеттерге буллагана бир качык бүтчен биеха. Бу булт любой көрүнөр алалар. Ага, ал көрүнөр алган барандар киндер абиятилне бу болжоо бүтүн кенне колубура те не лимит тамат көрүнөргө колубура те пушной сахыл бере кускас терге сүйүп конуп күннөх. Ага, онтон болану бу лимит та көрүнөргө он конугуна нихенен эти таяк туртас эн куду көрүнөр он конук берилдерсе. Эти бир эми эгер абиятилне бу тоохтарын төннөрөктөрүн да көңүлдөрүн таяндагыны төннөрөктөрүн да онда ал көңүлдөрү тоннөр бетак болоктарына этинде бияка бан листин бар автоматически ал заявканы уже кен албат ал кие атыпты келер тоокко атам мен лицензиялар кыгам суок болот себеп чоң мен лицензия алдым аны булка так катак болоп төтүрө берер болот. Сен бир төптөрү жөтөндөрөк таякын. Тоқ пустой да болдын, толырлы да болдын, толырлы да болдын. Аны енне толыру өтті керек тоқтар бағылай, дейтігілер ескі әтшілеріне. Қайда әме бұра болады дақ деп құлыр, бұл күн ғонадан, бұл там баранғын тәрек әмегер толырық тақыт. Тұтатына онына толырық тақыт. Бұл там баранғын да первичный обработки, ден ол ата қолыр тұяқ мастан көңілгін толарам барыңын астық тақын. Оны құлыра құрақтар көңілдерін толар баққан әрден астан инден істіқтір неген кеннері құлыра. Административный мера бар құлыра. Не заполнение білі тоқ кеннер. Үйтәмірі қаларым елқынша болды. Құма болды. Олға жай жақ тақын. Жай жақ тақын. Олға жай жақ тақын. Сұрна жақ тақын. Шарай. Қастардағы бет. Сәп, онтан, чоны бу штрафтар үйдендер еген тоқаданы кеңдер қаябатты, мәйе оң баттыр, халқыз оң баттыр. Этінде болғаны тоқчен бар. Құлы бұры бұлт бұрауы бұғылағын ден барсы. Ол бұл бұрауыдың бұғылағын ден су тұрағынан қайыр ұлыларды. Ол оны автоматически ол жы оқыт білеті аннулированы болған қалар, оны тұн әті заявкінен ол баттыр бу туякта инкылга бу көңүлү ыларга охот билеттер жондор та действительно охот билеттер жондор кытталар эбете мандык качыкты кадилет кулура нарезнойда район кытындынар хала хаптай районнор кытынылынар ден эне тиле кирачлады этинде бул анатан токчим булар. Любой гражданин Российской Федерации, бу охотничий билет единого федерального образца дембарди. Ол ону бултак кени булчут болгону, кени тох бар бултур бравка бар тер кайенсин, кеттенсин. Саата саатага рулун ябат. Саата саатага рулун ябат. Ото ону нарезной инде ботакла, бар мен улуктаны дропа. Дропа нама хүп белени. Ото бул хорокчондор вообще тохталар окуна эми кыттар бараптар. Туяктак кылган коллективный охота деген көңүлдөн же холор көрөт ачыз онлайн көңүлдөн же. Участник охоту. Көңүлдөн бир туу кайылдар он ол көңүлдөн ошондой кайылдан болот. Сәмәне қашықтар тұстырынан қолуыра же бұл хаскы құқы қырды тоқтытуға енді жөнді мұнды аратәрі әжелері ол жаңды өт. Аға тұры мораторий тұры ұрыққа қайықа. Мен дегенен қырдық сөпсі өвінен де әп, дегенен бұл хаскы құсқа. Әп, оны ұлана, оны құлыстар балларды, төрт бақтыры, оны заявкалар еңкейлерді. Құлыра не ұлыз бәті барынық тақ
сроктерге тихо мир будет бить, он никто хит беда, а ну там. Барбультер, барбультер, бар. А, диктивите. Это диген хаску куска тухо седе. Это бах истечь короче. Дигер хаску кус был чокл гости, он на спиденен бе каяват кади баттер. А там билен турар и те тухкайл бе кади ячлаг, но ол кунгуляме плохо, мотор кандан хаджанин. Моторны техниканы туханар күңгілләмәт. Ол мотор қаны қаджаннан қай әлбәу құлларықтырын? Электромонок күңгілләмәт. Оның электромонок күңгілләмәт. Антон, құлғыры бұл әстер халал бұл баққа. Құлғырыстан арбалет, воздушка. Әсет қанықта балары. Оқса, әнде қайында. Бұл мана бұл тұр. Қайта әне, еғат өрмейді тұспа бұралалар балары бұл. Тоякта хвал тоқа, ден олар егіз бітеді, бігі сылдаққа. Ата кете күсікке ген денгі қарат тоқтарға көңілімен. Коллективна құтағыме көңілімен талаты өлмек болын бұл тұр болақ. Тоякта олған кілге ден көңілімен тәді, оқса оныр балетті. Ата воздушкалар? Воздушка көңілімен. Пневматическа көңілімен. Райтит ух коронерге көңілдақ болақ бұтты да. Маска түрігерген бар? Маска түрігерген бар. Маска түрігерген күрсуо воспламенение 5,6 калибр көңілден. Ол тузовка. Мелкашка. Мелкашка калибр. А че она мені құлғыры күстақты күсе де тәбір воздушқылап болақ бұнан көңілі әріп кет. Сәп, өдіне. Сәп, дәрі онына... Тух, бұл көл... Бұл бұрабылатын, ұқығығар бұл бұрабылатын өсеті көл ғана тек қарай. Мәді білі ұрқының күтті тәңді аққа мен ұрық бұл түй деу кеу. Үйемен кейін көңілемек бұл батты. Хасқы бұл тұқтан дұрдаттан, оларын бұл танылық тақтен. Де. Қамақы жаны ұппаққын. Кәриен бұл түрін хасқы түр көңілемек. Оны бұйыл өте бұл бұрабылаты Урукута қалауырды үйтәнтен сағаларын чықолығы оқиын керен, енер етті бәхіндерген батсақ шелімені айдандырда қалдырды. Бұл бұрауды бұйылғыттың ұры кейді құрдық дұрдаға құсты оларын 300 метр ғадылы бағыр бұд құсқын әккәрден бұл тұқын сөптен сағалақ ұрын әккәрді. Сағын тұтағын жаңға. Құ Оларын ән дұрдағар барырғар хан чүхуллақ болықта. Тұнып болыр. Дұрдаттың үтәңі жер. Сәп, жетшіна 500 метр берелдері біз әне. Бар бі көп. Бар, 300 метріне ол. Бар, шанс болады. Сәп, жер 12-16, 12-11-16 нөріндерге әриен кәлеқатын сәп түліп өнербет екен үлілілер бұғып ерге беге көк экранның аражы нөңі кәпсеттелері бұд. Саңыз бұйны экология айылғадың туғаны оны тұғайысты ғатын министерістің бұл департаменің сүріні специалистер әкелін ұмыр олылыр. Оны WhatsApp-ы тұғаны тұққайын, WhatsApp-ы бүгін ұлабыд, плюс әтті 211-2-32-00-616. Үксін маңдық берілерге де әлкетерге кейірбақ болады, де бұл жұттар, бейгі студия ұтығар бұсталуғы әрі ашылы білген. Құттыр көмінен тоқтығыл көніттен де телефонлар керелілері болу. Сәп, жүрі, әтәркілі, департаменті әр түріл бақыт еге? Бі ғомытты, специалистер. Аха, Антон, ұлыстарға? О, бір ұлыстың байдың оңа кейін. Ох, қорыққа департамент құйын шығадайсыз. Аха, оң кейін ақ. Антон, ұлыс айы инспектордар бағылыр. Антон, құрық ұлыс көлбе, құрық ұлыс көлбе, кейін ақ санаттың территориятын методлықтағын тұрды. Тұққанды өр ұлыстарға екелді инспектор бар болар. Ұлыған комитет әте промышлыны районларға 5-ті алтылы инспектордарын дақтыр. Аны алтыңға әттің мәте беге анықтан бар. Дейерексе биологический ресурсов инспектордары ме бағылыр үлелілер. Сәп, білген беге сотыру кәменен бегі бұл студия бұтыр төндіміт, кәпсеті бітін салғық бұд, санақта бұд бүгін беге бұл туынан кәпсеті олар бұд, аға қасып ет үліпенлері 32-00-616, 32-11-616, WhatsApp-ыт нөмірі плюс әтті 211-2-32-00-616.
232-00616 бегінен бірге болын. Сандал хаскы күндерінен тәтімчі ағар Сергей Касети салғанар бұл тұла, хаскы бұл тұла бейгәсті олары бұл бүйінбия департамент сөріне специалистер кәлін олар. Бияқа икі түліпен кәлі кәмсәді еғайын. Олес тәбет. Алло, үйті күннен. Үйті күннен. Қаналы сұлғыттан Валерийван Сәртүркен деймін. Мен бұл тұқтен етарынымын. Бұл тұтты кейі бейі сақалар түрекпітеттен түрекпітерді болып болды бейі. Самы өтті бейі сүгер есіп біт, айын бұт, панара бұт барыса болтынан бар. Баяны оқтен түтті бұтер, олық бұтер барыса баяны еді. Оның тұқтен вопрос тақпын. Олаптыл белелер бұл өте проект бар өте. Баянайға мен қасыз өте передачи Площадька байыны, әхеретігір бай байыныға памятник тұрыр оқы дейін. Ол қанны тейбеті бұлай берген. Бастан үшін тоқтан ескіттірі. Проект бар, ондық мандық бар, ондық кепсеті бар де. Еті бері вопрогым. А второй вопрогым де мені еті тоқтен. И бігені бұд еті законлар бұтын бірін кепсеті етті. Хайдары қыратық. Кей қаман кейбе, сылдан кейбе деген дейін. Ити улах сатамат болды. Мен тені улах фигадияны бұн. Бұл үргі өтті Россия законы нәлі бұд, бей буквады. Российский закон, охота со скоротка дейін, есіз. Приманца, кугу, подсадной уткай дейін. Бияқы сахалар көтті бей қамын әрі болтыр болдық. Бәтті қайда аластын аласқы көрттен көрге. Оны болды әті берген де депутаттар тоқты самоуправление. Дейде улах паси. Күн айы кепсетті, Бей сахаларға қайдақ тияның еті оласыр. Мандық законы бәрес ұланар бұс болды. Тиістерге бұл. На крайнем севере сахалар национальный вид бейені бұл пұт. Оны болды бәрес самоуправленияның ұлықтақ бұл законы. Әйін қайдақ тияның еті. Жамақтан. Сәбі кез түріп өне лауд? Алло. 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 Ай, түйе күннен. Түйе күннен. Мен бұл пұрғам мандық. Моторы күстірбі транспорт бұхетіне тұттықпы сенді. Дұқдава рейін керет бәр, сүйрікке әйін ұстығы күспынылар бар еген. Еті күттік жа. Сәп, жәлі. Жәлі бай-байына әй... Памятнігі ген тұрысу бар бит. Бұл рейін бұл қайысты бұл тақа әрігер дәрелі біті сүйіс сұлы бұл анна әме мұнияқтыр, тұқтыр түмітлерінен Бұланға бұл жұт сүківерін тәрігерге де бұл тоғылымды. Үбіләйін көрілінің ғана бұл сүківері бар болу, бұл жұққан памятник тұруқтақ бұлан бұйытынан. Бұланға бар де олсын. Сәріп жөрі әні ұланы бұл күдік. Сокон. Бәуіт, хоконлары бәуіт, әмек өппет тұр дейін бәу, самоуправление индивидилер. Олық сөпкедер. Бұл бұралаты бопсайынан үксет оқы ананың орды бұл, европейский часқы сөпті бәргінің қалды бұл, оны бі ол ең сөбіліс бәкке бұл тұрғырса бұл, әті мен природың күті көлілі әбіт, әлбәқ тұқ әтілер дәқ бет, тұқырғын ұланалар, тұқырғын ұланматтар, бұл регионларға бұлны мөші бері әң туғынан әме тұрғырса бұл, бұл сұроқтар бұтын бәбет тұрғырғына, бұл айылға бұт, сас бұт, қаған кәлерінен туғынан бәбет көрін тұрғыр болар бұдан ордық болады. Анды бұл ол әде. Сөйтерген, анаға өйді сағаттың бені ол адан болды әде, сайым бұт ең кәлі деген. Бұл непрерывный болған қалбыда құтылғыстар бұл ұлықын ұқсулақ болуға. Орғыт қастырғар тұспа, құстырғар тұспа сұрғықтақ бақтан білін, екеттен берін талықтырынады.
Ну, каан кун суруна нурумна келбе. А, ну муз хам сахна ген латындык бар булды сесер дуй. Сиз оны бүтүн кенде келектер бетер. Кечегенде аласта ласка түген ого жын отор ке бу турган кери дуйдын кериен аны да айылга тылдын оту булду жын ке көрөр болар деп. Мен да оту бу үрактын хиддер усталарын аны 200 күн усталарын аны ого жын бу булду жын көрөр болду анди. Үрактылдар аны тоору усту айтты аны олтаганы İkinci nere hukuk ustalar evet. Vatta ya karşıydı bardan önce bulkara var bulan kariye cenge. Hep manna bu WhatsApp'ına gitti ki evet her sana kelin elbette durdattan üytenge taksar bar sam çukulga bulana kaydak bevin kümüs kevin kümüs kene beni idien istatüt huriyer. Tam bir ha evet taksana tam kendi kendilerde daha ne bir ebeni helder tam bilder. Оле это бүгүнкү күнгө эти экспертная оценка уна бевит анкетный опросный учёт жана это вот оно вот там бул эгеби таксана шүрбетин жаттан таксар кылуу. Баамын. Ага. Тетине бул зоналарын аныксар докторунан но оттон прим осы оценка вот анкетный опросный токпу шүрбетин жабырды. Ага. Оно тети токка күмүскөнү түр да. Күмүскөнү түр болгон аде. Etan harbi ko duwa to khalo rete durdattan 300 metr halı sağın kus khayam bahardı kine kredi yakın söptin khas bolğanı 500 metr halı yemat to khalo rolu iyi narastanya bolğanı kine khalo rolu inspektor gintü berni ur khayın baharın beren söp bulu yana var qata kasa targetta diyelim bacha sen mende se inne magdanır ke üs bapurostar üs itib motoru tuhanı qahap toji Motordan bulduk Mehmet. Gidemem de bu durda var ki de be hatırlabu kus etrakalı ustam buradan ana. Motor diye bir transport ne süresi oldu. Lakin ne olur ayından diye diğer. Ateymi tuttar. Tuttar. Gidem bana ona. Ondan ne diyor? Ondan bulduk Mehmet. Allah da Allah ana kuhu kereter kalır. Kuhu onunla hıncan ıtar. Onu kumur Mehmet. Ondan bana bana olur o kahin kalır. Арыга кирем баранын талактарды баанан баран алар орткан. Э, моторго баян бар. Мотор оран мулдан турар болот та. Э, дурдук остан чыгат. Дурдук остан аны каякын. Бул аны мочоктору төрттөн баранын болтокун. Э, аны көйтти. Эле викылды бөрө бөрөгө бир хөттөр үйрөтөр. Үйрөх аспыта дейти. Туны кирдик. А, бул чут күнгөр эме тохтан анан Bu iki günlük seminar bulan hasta. Bu aspit nedirle çetverk pädnisi bu da. Bastığı günü toh teoretiske çastım. Leksiyalar ağıtları, eti bir öğütler bit. Uluğan gördürülü bir öğütler bit. Uruk otan jarıklar bir öğütler. Ondan iki günü bulan praktiske den toh kamaganskai trak eti. Bu çutatlar, bitomniktar yataqanlar. Тох оңроннор капкан ийден тох ийден аны эми юрити бар бутандык. Бегестечле битер елдер. Эки телефон кийди. Эки телефон килди, наушник кытын. Алло. Алло, Стевит. А, эткенинем. А, баракан жекет. Эки вопрос тапкан, анан тибиди мари май күнү күрдү баккыбыз бер биттер кына мара. Эти турдактан такка чехине дене 300 метрен. Сабы сүйө жапа полла була антан арай. Jadi dari ini tentang kegembiraan buku hati baru iskasta hingga hati baru ha macam apa sih jangan tu ilah perban jangan tu takalor sih jangan dihati sih kita lihat jemula, tuan kalau tu waktu ini tu allah orang na ikis perform beli ni memang baca lagi je pertama ni mana takkan orang kurang itu tak, bayarnya tu corona ni memang dari ini tu kata lagi, tuan itu corona Menyuruh kita itu yang kerak itu terkena ketubutan dana beri untuk tangan cuma bila ni kan? Jadi kita ini manager kita yang hijutan dana hotak pun, anak nuspek dah pun dia bagus kerja kita bukan tuak dia kita boleh orang yang boleh hal boleh buat cakar gini. Enak cakar. Bayangkan orang nala berdua muncul ni ha? Ah, tu muncul ni seperti mana muncul? Tapi kita tanah yang barat itu nolak tanah kaya ni yang barat itu teri beri. Пандаль. Сэ. Икис трибунот. Алло. Алло, Стевит. Мен бир вопрос тапа. Угу. Күн лицензия бүтүн билинге саскы кошко көңүлүмө берет ди.
он там им был сейчас, тем нахуй он саланер кустур был лакуна, хоть дахана вон, он не вигрует травонды или сангали синдиела вонду. Кускаде. А подсудной га. Угу. А ты на бар был лади, меня хатун кустар кендера. Угу. Подсудной. Говорю, подрин кюнул бытом. Вот тут был было подсудной кустанар гнавон. Почему он хоть дах болари? Ол же лицензия бәлі бейгірген берелді или саңа лицензиялы бұнды. Бүтінгеттен бұл тұх бірәдік бұғытынан саңаттан тиянген разрешені лықынады. Именно бұл подсудной күгі ұлттағын кеден. Подсудной күгі кітті бұл бұрға. Лицензия та ғаңа болыр. Сәу оны бұл күтті тетті бұл лицензия алан барыңын түттіруі. Еті ұлған құттың бары да бір. Гнан баран был, қасылынан бұл селебегі күттіқпін өвейді? Әтенне болдығына бір сыл кене тұқтыр. Тұқтыр, аға. Сәп, жаға, істәшілебі күттіғылар күтіліп өн кейді. Өлі өстебет. Өте өкінінен. Өте өкінінен. Өй бантырын дайып. Аналабын әтейм өлі. Келін бір емеғі құс пары бұл еметі осайынан Эпиляция индиянты баратура балахан етігер арағаны туақтыры көтдерелдер хатта. Білі лабораторияларынан ен онның мандық үйеніне құстары үйтілаған политикатын көтдерелдер. Хетінне аялқа қарасы бұла төе білімне ағай. Қанны көріттіне хен білімнен нәқтіріне де табылды өшерді. Икенен. Хетінне балаханылар үйешкүйір балақтарына механықтына бұйыл құху. Икі бар яғни көрек Үшігіне, мен саны әқпінен бұл түйені қалыстағыңға, аялқаны қалыстағыңға, балайдағаны хен үлі барар күнен баран, бәрәдекті түрін мәкті қатты. Онан олар өтігі, өбейге, нәйлейіне күмілігін контроллаған нәді әтті. Ол қандығынан ке, мен саны әқпінен, армиясы ұз бұлағы дәрекі еқе, саны тұттар еқе бар еді. Хел балығының кілдерді әқпінен бе бұқы, Мені саны тұрды әдет жоңын бұқы қыт жақтырын жәбеді, иән ағайдай. Екес істәйші бетін бұл қойылды? Айу, дұрауырын. Дұрауа. Так, бандың бұл, өте маң мәйші кеге әптетігер, онында әгеп кеттігер жүмін сөбілі әбін тұлық тенгі. Бұл тағаны бәбіп бұхары қыт енді қолуына. Әп, әдденер. Бәлерін көрттіріндер, бұл көрілген өрәмбет болғандыр, төрек бейгіт оқыт, өрәмбет болғандыр. Бұл дағы атын тұқтар, сақалар деке тартығалар, сақат тұғар бар болы атыңдар, сақалар бартын, сақылдар барды қайындар ден. Оны мен тұғандан, оданлар мен тұғыр соққынан. Әйтеті қоға. Сәу, түте армия ғұс болады деген қаттәрі, оны ғұс болы болатын, жақтар армия қамен бұл тұры. Армия артығы. Тәйінде білден тұры, ғокон кітатан тұры тұқ бар, инструкцияна ағалылар, психиатр, психолог нүңе ағалылар, нарколог нүңе ағалылар өлін білген, мәне кей әтіргілі қая бат. Бастан ғалына бұл қаған автоматта ғала бақ Күрес, бұл байынай ғұрнал күрегін туынан ұйыппыта, бейгі істәйші дейті, байынайды ұйыппыт тұқтар олады. Байыны жұрна бәлір ұйыппыта. Бәлір ұйыппыта. Юрий Петрович Борисов ұйыппыт күрек дейді олады. Ұйыппы дейді. Әптері. Онына сақтығы жәбеттен таққан бұл тұр жүрбәділі бар ұйыппын. Чехолог полнер, ага, ти уже до болту ходярки гаглан производство охоти. А чо болту себе діли? Болту себе. Хай на чехолог ходяк. Чо масонан добра була, хлагати добра була. Багаз кетюрану.
Атан бултур хирбет тиембаран дурдар тиембаран бидде чокултан лавнду этер бултур хирбет тиембаран дурдар гирман дурдагар эди. Ала этер хирбет иде хуну биддера хаван косту. Та бир премиологична господ эди токуй дангур дофа. Да мы я хотел там сайва барышевлач. Тух то яхта авторгур ми сенахул. Ул то яхта авторгур булдана бултургур ми саган чоколо жаджа кунсин кубура. Улахан корунге. Именно кускара дембо бахпуху. Я бу саска сезонга бир заявление на бир телебирден того атыр куска булта ну он на подсудной кабулта на бир лицензия судьям бир беттерит. То тустуна. Тене тох бирадык бүтүнөн бехе ограничение бар. Окуду пулдана разрешение бир тең срок тахтар, бир тең көрүңдөр урулук тахтар. Ну, то есть пулдана этине бу подсадной кого бултар буллахана туспа разрешение урулдан берилдир. Онна а так пулдана бу опсай көрүңгө опсай населени туп бултар буллаханан тукалар эмне тунан алыханна да бутуп булар булды. Тэти бэрэдэк пэдэдэн нэ кэнгэлдэн хаалбэдэ. Сэр, дэбрэмэ Аллах кэлгэс токтолгэ вардэбэд, отут икэн ол 06-16, отут икэ 11-16 нёмэдэн гэриэн кэлэнгэд. Бэй кэпсэп жэгэр кэттэхэн, эйдэлэгэдэн бэриэн, бэриэн Аллах кэлгэс токтолгэ варан арэбэд. Сергей Хабсадин Горостел Рос, Роспирголотен, экология, Алгана, Туганы, Вонаты, Гайство, Министерство, Бул, Департамент, Сюрнюри, и специалист, Ребин, Кален, Олролор, Бьеха, Истячили, Бикаты, Нерелер. Алло, ставить. Алло, здорово, Рос. Алло, здорово. У солдата на Пнасе, в Егоре, Горе, в Сереве. Угу. А и ты, Маннах, и ты, Мороту, Дьянку, Стахпатче. Угу. Он твой бутон был сахарий гарри мех, это сахарий обувь, да, то анду тит номер, ну, бобулан тропы лакват. Кулкинья. Он сахарий гарри хибе, я гад, колобросим бим, мороту, ну, родин на бабулах торжи. Он кулкинья, ты гад, ты кулкинья, да, кат, ты жены, там, ну, она была, она, барах, чем кулбаки, все. А ты вар, колобрак, он, волна, калам, он, лакча, олорам, пистана. Это бунду, папунду, холобро, вон, барага бидда там мистакуна сен аспылла аги. Ну, ану мен не аспайып тях. Сэп, иккис тюлипин. Ага. Алло, устабит. Мен бафрагам манна кыпта. Ите, укуха, оны курада кустен, холобро, икки де каракцарды, икки де кус араха бар. Укуха бар, оны тухва, курада кустен. Оны ванланы холобро, мен кустуркеммер, посадной на кустиву, но то тухалора бунди, ти холовра лёгмедика болдун. Он да вот она, ёо кохом бешча кадали, кото умсага, анди бы кото хатта. Он нам бы нам не там ты камигар, тоха ёо куска ген, каяматри, именно анды гиллери. Тоха мин ёо кохом кустава, ёо кохом койт кадар бы. Себе дедю да, ха. Дера, барах, барах, айдана. Барах, бейхат тоха гирер. Водно-болотная дичь, он был на хаске, тюр был турком улемет, кюми тюр регулен. Кюни, что он, чем ты хочешь видеть, это сайт, он хэ. Кюни, ага, там. Он это свой сезон, да, да. Обязательно. Эмила, вот это. Очень он буджиры там, эмигире. Кюни, я кюни, я кюни, я кюни. Ага. Он на эссе... Мороду, ну и... Мороду. Кюни, я кюни, усман кустора техай. Тоді мороду, кендікі Ақсаны өлбәбіде білі көстір, жонлар бұлтанар түбәлдір дағаны, оны қысылықсын тақсы тұрыр. Қадам бұрын тәйім бір мердің орудынай қығыл кенеге бар болан хатан бейге басақа әрігер әрден көңілдіп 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 Хонгур, улахан хонгур. Олар бұл тұл көңілемет. Олар бұл тұл көңілемет. Сәп, жәрінің өті бұл анды кемен тарихда, манды көтігі үйір күс кәлер. Анды әден бастан көңілемдергер, Россия дүнен оныр күн хасқы күсқы көңілемдерді. Оны өте бұл хаққа әрегер, отчығы департамент құтырлығы жүйтті тұрорстанлар, бұл жөне дейдерін қаянар, как традиционный вид охоты анды көңілеп еттір.
ол кемге кустур көңүлөмөт болмай. Отан андыны кытта калер кус колуура. Ох, муса кус көңүлөмөт бир анда. Анды бурулуу сен кийет анда. Кимдер турушалар ер анды мандык кемге келер анда би как традиционный вид охоты был тот так петенно тросан на ранок тёт кёмуля так трать. Он был самым массовым. Антон Кустер когда ебал был Данил. Антон когда ты тянул как Кустер баб. Орлоу не имар я был ура. Вот где. Тут тебе уже когда ух ты это. Все. Я бы на истечении деле подсадной куна был турбаж атырын ильдегель дехпун септуди. Атыр подсадной. Был браво дыра подсадной именно ты кус полох так. Подсадная манная утка один. Утка один тэгэ кусболдай. А тыркэн мүлэмэд. Так, эфир бит номерин хана тэгкэ туди. 32-00-616, 32-11-616. Үйтэнэм дурда буттан 200 метрэ, чоколу соқсаны үйтэнмэр илже тақсыхпын сөп туди. 200 метрэ отақар бол. Кусок крытых джимни. А не ради так, она витангитен. Витангитен, баранья блакана, мне было просто риски. Хакан. Кюс митен у вас, чугок та джека. Бери стать читерьер. Алло. Алло, здорово. Здорово. Так, мне те ковид береметерки, витан села, джим, хэп. Вот, это как бы лахазу. Кустук бар. Он только вон заявление, урем, когда только нам он восстановил, не фон, хэп, то. Он на хаске, бар мне хаска, посадно где надо было, то мне это ну бар было срок, что когда кто уже не видел. Какие стрельбы? Алло. Алло. А здорово, Рун. Здорово. Мы говорим, что тебе мой скребин. А са агаялар кушать бегар, бухта бы кибин рота. А бегане салтон сыларга, то не нахку. Игня был без бича модла, хоть бы его не нажал. Вот то есть бы делим, где гуманный живет, уте, тот уста он таравит. Он на волне на то есть, а ты, твой я на ранде, твой кувата там, мою там багалам баран, он а ты дары утра на галам, я не могу я день, я бы гуманный дурохту, уродих. Мына тараа бе интеллигент жандар же публиша жандар үчүн мектепке провокация кирен беренгит кушту бар атту вакту жен көнөсөнөн кетебин. Сэптэ бу кушту бар бадан бул үп качы тийбет те. Билин күчүк кушка теринен бараган жана улуг туспа улухан мероприятие болар болла. Улунда урку курду кылан баккан аны быйыл атытын кылыбат. Үлө хамнас. Ага, арма ден Лухан кинеге оңырға жауын, Ермалай Скрябин. Неғынан күсту бар бапын. Мен ата мен бәйвен әтір бұлақпына, мен хүрбеттен тақса қыл кәріңе, хүрбетче қыл кәріңе күстава, оши бұстава бұлын жауын. Сауын тұттар бұтым. Онықтар бұт бүйге, әпті осынан. Хаскы күху оны осынан тоқты тоқған ады. Бес ең сылға, өріспілі көрдені. Некі дәқтірі мен бастықынан барам бұл батты ұнанды. Сәп, аны оланы, маны пөтеді, Иван Лаврентьевич әрия әджен кәлен, тебілі ұрылақ құстар ең дені, тебілі көйәр әтемегер аны оны тарқадалар әбетті. Енік осынан яқы тура сигнал кәлбеді әді. Тобо Дальний Восток қақастар үйіңа пітеше гривнан карантин білдірілі біте, ол күстірін сұрауға бауылан тұр. Тобі сеті әме қазір дұрбіт кәлелдерін сағана. Ана менен өлірін сүті оқылалды әнді? Анализ проба ұлан қайдақ болыра көстеу болды. Атан Виктория Слушайды балдар да тебілі Япония ұлған атамын станция бұғыланайын болады жүді. Қасылады, онша қыланыр айт түгі. Фукусима. Фукусима, Кухусима дейін тұра. Ондағыр әсе, шөбайт ұқ, айындот тек қаду қайттақ түгі, некті ұлла балыр дейді олса. Еші кәмінерген қолыра күрді құтны барды тұғы мәт. Тұн оның құлаған көстілік бұл. Көстілік бұл. Көстілік, ол радиациялағын көскі оғаты. Ұрқы қылдарға бітеші кіріп тұғаны көстілік әті. Бұл қасқандақ болыр тұн. Тұн бір сылайы өретілді әдер бұл. Чинчин әдер. Білен Россельхоз надзор, Роспотреб надзор, әне департамент ветеринария бейгіне күтті-күтті әнемен бір бұл проба құмы үйтір өлек тәқпет. Бұл противоэпидемиологическая комиссия мұнаға болан аспыта, анан протокол
батынылыбыта үйлі бара тұрыр. Мәні бұл бір істәчі өті етігітін ковид кәмігер квитанциялан бара? Тәтіне бұл құлғасты еттіға еті квитанциятын беге территориалының подразделеміндер кәлден заявление құрыян вазыра аттын сен. Онна олынан еті төләуіт қачыт әттіндер заявление құрыптың кәнді. Бейгі істәчі өтер ер? Алу? Өте бұл сүрінні специалистеттен айтардақпы ұғыс алдардан сандаман жағына. Нәрі, әрті нәрі, Ақпырсовға түрі бұл тәхейтін кәспет байынайда бұлшыттары тұттығы. Ордық тойоттарына алғылары. Көтшіге арғылыры тақалдар. Онда мен кенелері тұтан түгенлер әйге Туат егітіне, соғын өттінен сөпкіңіна бұнду сүйе дөде. Еті менің әкер пітіттен мататындығы, де қобақ ең бар. Ол онда таққы боланыр әдге. Еті көңілі қайдағы ең бар, бұл құрғас, мақтау. Өсі бір істәвішінің бұл қойылды? Алло. Алло, істәвіт, аға. Дұрағырым. Дұрағы. Мен қаманның бұл құрғас, әті лицензия Бүрекенін бе бүтіреді бұлырын күйін. Оны оллағына еті хүббі күні ер тұттырық тақы тетін. Оны хатан тұттабақ бұллақ бұна басабының көйеді ұғы қайдақты қайдамы қайдақ тұттары қойыптаны бұлығыне барды. Бәрін тиен күйін тұттарбақ бұллақ қана де. Сәп жәй бастықы етітті қалы қайын. Жәй қобақ көңілі. Оны оллағына тұн Браконьердар дем болып олықтыр. Бұл бұрабатың кәсіке кәйі тәйі тақсыры? Тұр бұл бұрабатың кәйі әме сылым ақсынтын плановай рейділер бары тұралдыр. Тұр сүрінен бір тәңі тұрыр. Тұхынша кәріңе. Чүт күрітік күтчағын ерді? Күрілан күтчігір. Тұр бұл чүттерің мен бір өйденен төйденен елдер болады. Көбақ көңілі? Көбақ көңілі, бұл центральный назаричный ғыстыр бұдар бауылдан тұрыр. Көбақ саңына қоғын, әттің көбақ соғынан себәсінен. Тұң әлбір түгенігер көріқ біттің көңілінер көңілін мәтті. Баста әрәді сағалы оны кейі күтті баясы қанады олар ұлы жәнде. Қайын тұна әрдәді бейді ұлы жә Бұл қадыры, бұл құтта бұл соқтар да. Сегурта қалғыстығы дар. Бүрі лицензиятын тұғынан мұйтыр? Атынна бүрі лицензиятын төндерін тұғынан түсіл бұл құнықтақ. Бұл бейгі болжақ пұт отут бейріс күлі тұтар, отут бейріс күннен бүппеті. Оныттан әтінен принципеттін. Кайын тексербет түнгір әттен жон черес тексерен сен қолу бұрады. Әбет әрттен беге инспекция бұд тоғар сканердан бұран әбет әрді электронный почта қасқа түйірін бұндан етен сен. Почтынан етен сен? Почтынан әбет әрді. Заказной тұғынан отправленияннан әбет әрді етен сен. Беген ұн тұта ұд. Ача, департамент сайтыға келен почтаятын бұлан бұ Ол онна бейіға деп, бұл экология тұқ сайтығар бұллағына, официальный сайпытығар инспекциялар адрестары барта бар. Ол оннатын, олар через телефоннан дағыны сөйбәстіған баран, айтан баран. Әветір сұрғынан, әветір тұғынан. Бұра ағылан бейдіқтен ұрған ауыз, 10 түнінші кейгер, әйбі 5-тен жедейді, оны өчіріп осы. Бұл пациентнойға 2 салақ кейі ғыджені, бір пациенті құсқа, арай мен оғылын үйдеғі дәр бұллақпын үйіз. Күңілінері олу де, арай, салақ әрі қатшықтақ. Оның ғай. Оларды құқылығыра... Саты оғылығын өз, оқыт біледі оқ Ота кемері ұғытыр, кемері мас-мастығыр. Ондықы қатшы қолып. Тәп, қынгелі құды тасы қайып, лайылға әбеп байды. Сәп, дәрем, әрәді түріппендер олан бүттіп бұқылақты. Бері бүтті бүттірі бұл кәлі, жарау құдып бүгін бейқа сағарыс бүлігінің экология, айылғаны, туғаны, оны тұға айсты оды министерістінің бұл департаментінің сөріне специалистері әкәлен ғылдитаторлар, Владимир Степанович Рушетников, оны Егор Анатолиевич Дьяконов, дәрі бәғат бағын алар күді. Бұл
аспыт булчут күннен булчуттарга баргыды карагарда. Бул бурабалдын тутуга жан айылкага сердактык сыгынан багырым. Аттан биемия бу аспыт булчут брагнигин это агырды дивит, он аттан бу. Эрү эди тудурдах өтү каралах жылдары барыбыт. Сэр, жана окурдук бүгү бири бүтүн. Сэр, түмүктү бүдө балтырары мүйдө калды. Жана Эдуардтун сүбөлүстө тату булталадык ке быйыл булту болгон жерде. А, тон үрүн бир ишине теген жугуска коракка. Олору болор, жугуска коракка олор ке бултура ырахатадык. Анда кечек кораттан тегери олор бүдө татын бултуна күшкө жаргырык. Хепе бүдө болу. Ана улатта саха борто булчут тийлер да аны жигине тон историяны алган көрдөк кана хаха онду бучута хуга жигине. Это бай байна дичляк бит, когда баран историктер этелеринен то биге то корвор мустага сыз поселяга көрөн алар бут тыйыс условияга алар бут жандар болак бат дегенде то булчутта ден ло тугунан жандар этеген атылдар этергил тон бистери анда уган көрө кайын ары колобура бар тенге тыгы бут бут этелде кыргыган бит петрап болот деген эме теория бар, мен оны сөйлеп мен оны сөйлеп сөйлеймін. Олан көрді қақ қолыр, ол сөйлеген сұлғын көрді қаға және әлімді ол. Бұлдыңын ері әжуап олаған де. Сәп, жергінің баран, бай-байынай бірғытығар, мүшік күннің әтіргілі сасқы құс бұлт кәме жүгі хабытынан істіңе ғанды. Эфирге көсе қадерім. We'll be right back.